Frysk mei flaters is better as hielendal gjin Frysk. Hjir binne ek bern dy't sizze, hoesa moat ik Frysk leare, ik kom út Grinslân wei, want dat hast hjir yn Bûtenpost wol. Mar ik fyn it ek just moai dat dy bern út Grinslân harren eigen dialekt hâlde. En dat fyn ik ek mei it Frysk. Eins al dy minderheidstalen, minderheidsdialekten, ik fyn dat hiel moai om troch te jaan. Dy bern sizze, ja, ik praat thús ek Nederlânsk, wat moat ik hjirmei? Mar ja, dan sis ik ek altyd, do sitst hjir wol yn Fryslân op skoalle. En dan is it wol moai ast it yn elk gefal ferstean kinst. Dat begjinne se hieltyd mear yn te sjen. Ik hear faak wol fan myn learlingen hjir op it Lauwers College, dy fine it Frysk dan wol moai, mar se appe net altyd yn it Frysk, want dat is wol frij lestich. Mar ik fyn altyd, Frysk mei flaters is better as hielendal gjin Frysk. Ik fiel my ek hiel bot ferbûn mei de taal. Ik brûk it sels eins hast altyd. Ik praat Frysk mei myn freonen, mei myn famylje. Ik app yn it Frysk, ik lês yn it Frysk, ik doch hast alles yn it Frysk. En foar my is dat hiel gewoan en ik fyn dat ek hiel moai. En ik soe it moai fine as oaren dat ek de wearde dêrfan ynsjogge.